wa zaru bai', zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kecek Allah, kecek Tuhan awak. Kalau bahaso nasional, firman Allah. Kalau bahaso awak agamo, kecek Tuhan. Ah, kecek Tuhan, wahai sugalo urang Tilatang Kamang, khususnyo jamaah Masjid Al-Munawarah. Ah, nan diimbaukan Tuhan, "Iza nudiya lis-shalah," apabilo tadanga atau lah dihimbau urang ari Jumat. Ari Jumat tu bilo tu, Jo? Dah. Ndak tantu doh, dah doh. La ilaha illallah. Hari Jumat tu bilo dah? Ndak tantu hari Jumat ni udah doh. Cameh lo itu. Ah, kecek kakak ambo ko kemaren. Kemaren kau masih bersamaku. Ah, takana eh. Kapotang, kapotang. Patang. Patang diimbau, Mak. Seluruh kito. Hayya 'alas shalah. Ni tadanga ado dah. Sadareh tu nak tadanga pakak udah. Mau dah. Tu gara-gara aja dah. Pado jalan lalu amai-amai ko dah. Labih wakatu dah dah. Saminik bara ado dah. Ah, udah aja gara aja. Ah, nah. Apo kecek Tuhan? Wahai seluruh urang Tilatang Kamang, khususnyo yang laki-laki, padusi kalau ikuik indak apa-apa. Apabilo lah tadangar suaro azan, lah azan urang di musajik ari Jumat, wazarul bai', campakan sagalo karajo. Wazarul bai' tu mukasuik campakan sagalo karajo. Awak sadang bawa oto, Tongko, tinggaan oto tu. Kalau awak urang kampuang siko, kecuali musafir. Campak. Lai mangarati, mangarati musafir. Ah, jadi campakan sawah. Batele awak deh. Yo, mukasuik campak ko tinggakan. Awak sadang manggaleh, Buya. Awak sadang manggaleh, Tuanku. Sadang jua bali bana di Pasar Bukittinggi atau di mano-mano di rumah awak. Azan urang, tutuik kadai. Ambo masih ingek, Pak, ya. Kalau di Tanah Suci, Pak, mungkin Apak Ibu lah banyak nan lah umrah jo haji. Kalau di Tanah Suci ndak azan Jumat je, Pak. Seluruh azan asa urang lah. Allahu